Eh, dame un chance tras, no. Dame un chance tras. Hey, Rosa, no staan. Ja. Nos na airport ke Dubai ke guy basta conocí den comunidad. Seguramente. Muriel de Bruin. Presidente di directeur. Tu ko ta di CTB. Señor Muriel. Director, director, so, director. Director so? Director, director, nos ta bayendo. Unda nos ta bayendo? Diga, nos tur aki ta bayendo Houston. Okay. Okay. Ki tin na Houston awor? Ki tin na Houston? Mi ta kere kaminda nos ta marka historia. E prome wega pa nos komo Kòrsou den mundial. Dus ta historia nos tin marka. Kon bin historia kiko koki ta bisa Kòrsou of ki ta nifiká pa Kòrsou? Bon, e kos aki ta sumamente grandi pa Kòrsou. Algun aña pasá ora FFK a aserká nos pa pa yuda, ami tabata un dje nan ta puntra manera dikon nan a bin bisa dek advokaat, mi di pakiko? Ora nan a splika e chèns ku nos tabata tin pa yega akinan, mi di no, e ora ta bale la pena, laga nos yuda. Anto un kos mi bisa, simplemente, leu mi parti finansiero, simplemente ora nos nòmber wòrdu menshoná na FIFA, bo ta mira nos nòmber manera nos ta mirando awor aki, riba e bòrchinan, tur e kosnan ei, e kos ei ta sumamente grandi, ya kaba e ora e ta kla pa nos. Des bo ta saka tur invenshon. Pasobra bo no tin para splika mas unda Kòrsou ta keda, ku nos ta keda dilanti Venezuela, ku ata nos ta banda di Aruba, no. Ora ki mundu sa unda nos ta, e ta un momento pa nos ku mi ta kere ku no tin niun kaminda mas ku bo sa ora bo wak e sifranan awe nos a mira e djis e opening kaminda nos bandera kara sali 1.6 biyon hende a wak e opening di mundial dus nos tambe ta meimei di nos tambe ta den e pool ei dus e ta sumamente grandi pa nos. Nos ta mirando sifranan kaba di bo ta mira diferensia den sifra den rat i ora di loke ta mirando Kòrsou, biniendo Kòrsou, bayendo Kòrsou. Bon ya, awor ki loke nos a mira ultimo lunanan aki tambe riba invitashon di nos i no invitashon di nos, E kandidat i medionan di prensa ku a bini Kòrsou pa bin wak nos preparashon kon nos ta selebrá mundial anto e no ta kla ainda. Durante e dianan i e simannan ku ta bini pa tur wega tin media internashonal, media di Alemania, media di Argentina, dus nos tin media di Merka, Hulanda no di papia mes. Dus bo ta mira e esei ta sigur loke bo ta mirando awor aki. Loke nos a bin ta hasi komo Ofisina di Turismo for di dia nos a klasifiká ta vooral den e nos merkado europeano, Alemania, Hulanda, Bélgika, kuminsá invitá nan bin Kòrsou bin wak e wega. Bo sa dikon? Pasobra aki na Kòrsou nos ta den e time zone korekto. Ayanan un wega laat ta hunga den mardugá na Hulanda, den mardugá na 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 Inglatera. Dios a bisa nan, Bin wak aki nan. So di mes bo tin tur loke nos tin di ofresé kaba komo isla turístiko, pero bo ta wak wega nan. Pero e efektonan bo ta bai mira nan ta bai bini den e próksimo lunanan i nos ta sòru pa e próksimo añanan bo keda mira e efekto. Pero na un manera duradero sí, pasobra bo no tin ku bai dimas, bo no tin ku hasi dimas. Esei tabata e pregunta ku bo ta bisa, Nos ta prepará pa e olo ku ta bai bin? Bo sa, nunka bo no ta prepará, bo tin ku kontra riba dje. Dus bo por tin tur preparashon, ainda ora ora bo haña otro kos, bo bo tin ku adaptá. Dus mi ta kere awor aki ta un bon momento tambe komo nos komo pais, mirando e grandura di exposure ku nos a haña aki, ban prepará. No prepará solamente Bo sa skapa poko sèn? No, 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 absolutamente ku no. Dikon bo sa mester a paga pa e promoshon aki? No, bo no ta, einan mi ke yega. E trabou ku nos ta hasi so awor aki ta cost of entry. E partisipashon nos ta na mundial ta djis nos a mira cost of entry. Meskos ku mi ta bisa bo, meskos ku tur hende ta verwagt un isla den Karibe tin playa, tin un klima agradabel, ya. Pero tin hopi mas isla den Karibe ku tin playa mesun kos mas bunita mes ku nos. Bo tin ku bai splika. Dikon ta abo ta abo ta úniko? Awor aki tur hende sa di Kòrsou, nan a mira e nòmber Kòrsou, tende e nòmber Kòrsou, sa ku ta un isla den Karibe, sa ku ta e isla di mas chikitu tambe den Karibe, pasobra nos ta bai nos ta bai haña e Guinness World Record pa esei tambe. Pero awor aki nos trabou komo ofisina di turismo ta bai sigui eduká mundu eifó, dor nos merkadonan, pakiko bo tin ku bin Kòrsou komo vakashon. Anto e trabou di nos ta sigui normal. Anto mi bisa mesun kos, no? Kua ta e banko di mas grandi na Kòrsou? MCB. MCB a stòp di promoshoná su mes? No. Coca-Cola mundialmente a stop di promociona su mes Coca-Cola, tur hende conoce Coca-Cola toch? Pero nan ta keda splica bo pakico bebe Coca-Cola y no e otro marcanan. Awel nos como oficina di turismo tin keda splica mundo den nos mercadonan, ok, ba ba sa di Corsou, ba mira Corsou, awor pakico bo tin cu bin bo vacacion na Corsou? Esey ta e trabou cu nos ta bay sigui haci. Ok, nos a keda pende pa e trabou, awor Wega di futbòl djadumingu. Wega di futbòl, un ratu yo bini rabiá bo sa, bo sa si, pero esei nos bini pone un bèki, nos bini pone un bèki. Rabiá, rabiá ta parti di bida. Kontentu tambe. Si, ok. Awor tin par di hende rabiá paso wega di futbòl ku nos ta gana djadumingu awor, despues nos no por bai fiesta. Dikon Muriel? Kiko pasa? Ta varios, varios fiesta tin. Papia ko konkreto ku mi. Den e blue, blue wave di bo. Haz pregunta otra vez. Ena, ena otra bia, ena otra bia. No, a mi por kuminsá splika. Blue Wave Village. Mira. Muriel, e Blue Village, segun mi, di Kòrsou so tin manera un 5800 Karchi ku hende nan kumpra na Kòrsou so. Exactamente. Dikon tin hende tin ku keda for Muriel? Dikon? Manera m'a splika siman pasá den e rueda di prensa ku nos a hasi, nos sa ku no tin lugá pa tur hende. E ta first come, first come first serve. Anto, ya, bo mester tabata trempan, no? Bo mester tabata trempan. Wak, tin hopi mas aktividat ta esei. Ma komo ofisina di turismo, enkele de watch party di wega di Hulanda nos ta hasi. Bo komprende? Anto e ta por nada nos a sold out for di den weekend pero tin yu Kòrsounan komersiante organisando aktividatnan ayanan na Houston. Dus bo no ke stroba nan tambe di laga nos bisa kapitalisá riba nos partisipashon pasobra Masha fácil pa ofisina di turismo pone un un Blue Wave Village por nada, pero bo ta kibra tur su hende. Nos ta hasiel pa wak e wega di Hulanda, kaba trempan, anto ora bo por bai tur e fiesta i otro aktividatnan komersial ku tin, pasobra nos ta haña tambe ku ekonomia tin ku drai, ekonomia tin ku drai na Kòrsou, Ekonomia tin ku traha nan tambe, anto bo ta mira sierto komersiantenan a tuma e risiko pa bai hasi aktividat ayanan, dus nan hasi invershon ayanan. Anto no ta keda nèchi pa nos invitá tur hende, traha un lugá grandi, paga p'e, anto bo sa bo ta kibra pia dje otro hende. Dus esei ta un di. Yu Kòrsou gusta kome bebe. Yu Kòrsou gusta kome bebe. Ki tin den village? Den village bo tin bo tin ambiente, bo tin DJ. Bo tin bo tin screen pa bo wak wek Hulanda pasobra basikamente esei e ta. Tin ku e kome, tin ku e bebe, pero no por nada no. Bo tin bo tin ku bo tin ku paga. Wak e kome si nos a sòru p'e, pero e bibidanan si tur hende tin ku tur hende tin ku kumpra. E ta un ambiente gezellig. E ta e ta un watch party e ta pa wak e wega di Hulanda, pasobra mirando ku nos ta den Reino, anto nos ta supòrt esei tambe. Nos wega ta kaba trempan, dus nos tin nos tin tempu, pero nos ta kaba esei tambe trempan pa e hendenan Bai bai support e otro actividadnan cu tambe tin na aya na Houston organisa door di Yucosol. Bebementu na Merca peligroso riba caya. A pesey tin Uber, pone bo Uber, si bo ta stuur no bebe, kòrda bo tin ku bin kas. Bria thanks. No, danki na bosan, semper un placer. Anto bosan tambe enjoy, nos tambe ta enjoy, nos ta para semper abri pa kualke entrevista. Nos a tek Bo ta promé sintá, abo ta promé sintá nen na e rueda di prensa. Ma tende pa keda fo. Ya. Ya. Ya, abo ta ya. Ya. Ki bo bisa? Ki bo bisa? Ey, no ta sigui, no ta bai Houston si.